Ngan pankhatnak a hme 12 18nak khan ka rak rel lai, saupi ka rak rel lai. Zeihmanh a poi lo. Khrih kong chim a si poah ahcun ka lawm ko. Tinhmi ṭha in si zongah kaa lawm ko, tinhmi chia na si zongah kaa lawm lengmang ko lai. Zeicahtiah cun nan thlacamnak thawngin le Jesuh Khrih sinin a rami Thlarau bawmhnak thawngin ka luat lai ti kha ka hngalh. Ka duhnak ngan bik le a si kho seh tiah ka duh bikmi cu ka rian hi a tlam a tling ka tlamtlinh khawh ning law ti hi a si zungzal. Cun atu thengte chinchin ah hin cun ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim i Khrih caah upatnak pek ding kha a si. Nun hi zeidah a si ti hi ka ruat. Kei ka caah cun nun hi Khrih kha a si ko. Cucaah thih nih hin thih hi a ṭha deuh chinchin ko lai. Thil ṭha hmanh khi a chuahpi ko lai. Asinain ka nun ko rih i ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim hnga ka hngal lo. Thil pahnih karlak ah kaa tan. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um hi ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumami a si. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu Cucu nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan ṭhan nakhnga le nan i lawmhnak kha aa chap khawh nakhnga nan sinah aa chap khawh nakhnga nan sin nan sinah ka nung ko rih lai. Cucaah nan sin i ka nun ṭhan ka, ka run ṭhan ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi cathiang hi Paul nih a chimmi si. Nun hi zeidah a si? Nun sullam hi zeidah a si ti fiang tein ka ruat. Cucaah cun kei ka caah cun nun hi Khrih si ko tiah a rak ti. Hi Filipi cakuat hi Europe ram chungah Khrihfabu vialte lakah hin Paul nih hawihlan cem ah a dirhmi missionary voihnih khual a tlawnnak ah a dirhmi Khrihfabu a si. Europe ram chungah Khrihfabu a dirh hmasatmi Philippine khua an si. Hi hi AD 51 ah khan a rak dirh i ca a kuatnak hi AD 62 hrawng ah a si. Rome khua an tlaih i thong a tlak lio a si. I Philippi khong ah thawngpang a theih tikah Philippi khua an cawnpiaknak sual a lut i Philippi khua hi an rawk an ral cang ti kha a theih tikah khan a lungre a thei tuk i hi Khrihfa zumhnak ah fek in a rak dirmi Philippi khuami hna nih cawnpiaknak sual ruangah cawnpiaknak ṭhalo ruangah lam an pialmi a hmuh tikah a lungre a thei tuk. Cucaah cun Khrih teidornak le Khrih ṭhatnak le Khrih daihnak hi bochan ko u. Pathian he rem kan sinak le Khrih khamhnak kan conak cu Pathian vel thawng lawnglawng an si. Cucu zumhnak thawng kan comi lawnglawng a si ti kha nan van hngalh zungzal lai ti kha Filipi khuami ka bia cah hna. Harsatnak nan ton zongah, lungretheihnak vansan ah nan ton zongah nan i lawm zungzal lai i teidor tein nan nung lai ti kha Paul nih thazaang a peknak hna a si. Amah cu thonginn chungah cimcik in hren ka si ko nain a ti. Nan ca hin lunglawmhnak ka khat ṭhiamṭhiam ko ti. Nan ca thla ka cam zungzal, nan ṭhat khawhnak hnga ding ca hin Pathian sinah ka nawl zungzal e. Zei ruang ka ti si ahcun ka harsat lio nan rak ka bawmh ve, thong ka tlak ah nan rak ka bawmh, lungretheih vansan kum caan ah khan ka ca thla nan rak cam zungzal caah nihin ah nanmah kong ka ruah fate hin ka lungre a thei. Sihmanhsehlaw kai lawmhnak cu Khrih Jesuh thawngin nan ca hin thla ka cam tikah hin ka luat lai i nan sinah ka rak ra ṭhan hrimhrim lai. Khrih thawngṭha kan chim ṭhan hna lai, ṭhawnnak thazaang kan pek ṭhan hna lai ti fiang tein ka hngalh caah hin kai lawm ko ee a ti. Cucaah cun kei ka nun chan cu Khrih kha a si. Cucaah ka thih zongah ka nun zongah kei ka caah cun a poi ti lo. Ka nun rih i nan sinah ka rat i thawngṭha ka rak kan chimh hna i nan zumhnak kha a ṭhen deuh i Pathian nan hngalhnak kha a ṭhen deuh i cuticun nan i dawtnak kha a feh deuhnak ding a si ahcun nung rih ko ning law ti hi ka duh deuhmi a si. Thil pahnih karlak ah kai tel. Ka ca cun thi cu a ṭha deuh suaumau hen ta. Khrih he zungzal nunnak kan neih cang lai caah Khrih sunparnak ai hawm cang lai caah kei ka ca cun a ṭha tuk ko ee a ti. Sihmanhsehlaw ka nun rihmi cu midang ca thil ṭha tuah dingmi a si caah khan cu thil ṭha ka tuah khawh dingmi a si ahcun nun zong cu a ṭha deuh suaumau ko ee tiah Paul nih Filipi Khrihfabu mi hna thazaang a peknak hna a si. Tuzing caan ah kannih zong thazaang kan lak khawh nakhnga ding caah tlawmpal tein van chim ta ka duhmi si. Paul nih a timi cu kan theih bantukin ka thih ahcun kei cu Khrih he hmunkhat te kan um cang lai caah keimah caah cun a ṭha tuk ee. Sihmanhsehlaw ka nun rih si ahcun thil ṭha ka tuah khawh rih lai i cu thil ṭha ka tuahmi cu midang caah a si lai i nannih ca zong a hlawk deuhmi si lai ee. Bawipa na sunparnak cu ko seh. Dawtmi fale nau hna, u le nau hna, nihin ni ah hin kan nunnak lio si lo. Nihin ni ah hin vanchiatnak tong in kan mit caw sehlaw kan hna chia sehlaw kan kut kan ke kiak sehlaw Bawipa thangṭhatnak hmun ah kal kho ti lo um si law ihkhun cungah ngor u sih law kan nunnak va dong sehlaw hnangam nun kan nei ma nei lo. Nihin ah thi a ṭih ngaimi tampi zumtu ah timi lakah tampi kan um. Paul nih cun thi ka caah ṭha deuh, Khrih sunparnak thawng in vancung ah nan ngam tein kum lai ti cu ka hngalh cang ee a ti. Sihmanhsehlaw ka nun rih ahcun thil ṭha ka tuah dingmi hi midang ca zong a ṭhahnem i Khrihfabu ca zong a ṭhahnem i Bawipa sunparnak ding ca zong a ṭhahnemmi si ee a ti. Nihin ni ah kan thi ahcun Khrih he ai din dingmi kan si zumtu hna. Kan nun si ahcun midang ca thil ṭha tuah dingmi kan si. Cucaah ni ah kan nun cuahmahmi hi kan pumpak hlawknak ding ca le kan pumpak miaknak ding caah le kan pumpak khuasak tuntuknak ding caah le vawlei chaw le va sui le ngun te caah a nungmi kan si lo ti kha hi Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Baibal ca kan rel tikah Paul nih a ti bantukin atu ka nolh ṭhan lai, ka thi ahcun keimah caah a ṭha, ka nun ahcun midang ca ṭhatnak tuah dingmi ka si ti kha a tlangpi a tarmi cu a si. Cucaah cun nihin ni ah nangmah le keimah pumpak kan nunnak zong hi kan i check ve ding kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Nihin ni ah mifim tampi le philosophy tampi nih bia halnak an tuah cang. Vawlei khua caan an zoh, vawlei thil kal ning an zoh, vawlei sining an zoh tikah Khrihfami hna nih kan zumhmi, Khrihfa nih kan biaknak hramthawk a simi hi Baibal Cathiang hi nikhat hnu nikhat in a tling chin lengmang ti kha an hngalh tikah mu Darwin theory zong in minung nih ser kan si ti bantuk Big Bang theory thil ai hlummi pi rak um cu ka cun thil vialte hi a kek a kuai le ai siami kan si ti bantuk zumhnak kha mi tampi nih an lung ah khan a um kho ti lo. Nihin niang van le vawlei zong vialte thilri vialte thil sining vialte hna hi thil pakhat khat a cangmi um ko lai ti vawlei cung mifim nih an ruah cang. Cucaah an chim tawnmi zeidah a si? Aho dah ka si? Keimah hi mi zeidah ka si? Khoika in dah ka rat? Khoika in dah ka chuah? Zei ruang ah dah vawlei ah hin ka nun? Thih hnu nunnak hi um hnga maw? Thih hnu an teh khua zeidah kan kal lai? Timi hi ruah lo a ṭha lo ee, tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu kong vialte cu kan Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak cang. Hallelujah! Kan Cathiang chungah fiang tein kan hmuh cang. Kannih cu Pathian nih amah muisam keng in sermi, amah he lo in sermi, amah thangṭhattu dingah le amah biatu dingah le amah he zungzal umṭi dingah sermi kan si ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak cang. Sihmanhsehlaw nih na zum lotu hna, philosopher timi hna, mifim mithiam hna le sangkit pawl cu nihin ni hin an buai tuk cang, an buai tuk cang. Zei ruangah dah vawlei hin kan nun hnga? Zei ruangah dah vawlei hin kan rak chuah hnga? Hi vawlei kan nunnak dih hnu in teh thihnak nunnak timi Muslim nih an zumhnak, Buddhist nih an zumhnak, Hindu nih an zumhnak, Confucius nih an zumhnak, Khrihfa nih an zumhnak ah hin mi zei mi nih an zumhnak hi dah a hmaan hnga? Mi zei zumhnak hi dah zumh awk tlak a si hnga timi vawleicung mifim mithiam hna le philosopher le scientist vialte atu caan ah hin an buai dih cang. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna kan caah cun nihin ni ah Paul nih a kan cah bantukin kan thih zongah Khrih he zungzal umṭi dingmi Pathian sunparnak aa kom dingmi kan si. Kan nun rih a si ahcun kanmah pumpak ca si loin kan hawi kan kom kan Khrihfabu le mi tampi nih khamhnak an co i Pathian dawtnak an theih i zungzal nunnak an co khawhnak kha ding ca cu chungah cun a nung dingmi caan a hmang dingmi kan si zia kha Paul nih pakhatnak ah a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah Paul nih a van chim duhmi zeidah a si tiah cun nunnak kan timi hi a luan ciami caah si lo ti nunnak kan timi cu a ra lai dingmi ca future ca a si a ti. Zohhmanh, nihna kan nunnak kan ti lengmangmi hi a luan ciami kan nunnak kong kha ruah ṭhan dingin le a luan ciami kan nunnak, kan nuamhnak, kan sifahnak, kan harsatnak, kan rumnak, kan zeizong vialte kha kaltak in a ra lai dingmi nun ah ti kha si dawh si cu. Chim duhmi cu hi vawlei kan nunnak caan si lo, kan taksa cu leidip in sermi kan si, leidip ah kan kir ṭhan te lai. Cu pinlei nunnak a timi a ra lai dingmi future a timi khi a ra lai dingmi caan a timi cu vawlei nunnak caan hi si lo. Thih hnu pinlei ah nunnak a um hrimhrim ti hi Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu a si. Cu caan nih nih na nun rihmi caan i na tuahsermi vialte hna hi cu thih hnu pinlei a ra lai dingmi nunnak ding ca na zun hnga dingmi cu nihin ah na nun lio na tuahmi a si ti Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun kei cu ka nun rih si cun thil ṭha ka tuah lai i Khrih ca rian ka ṭuan lai i a si khawh lo bang cun ka pum hi Khrih ca sunparnak ding ca ka pek lai i midang nih khamhnak kha an co i thlarau zungzal nunnak an hmuh khawhnak hnga ding caah cun ka pum man mei kha ka pek ko lai ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei cungah chaw lo ah sui ngun rumnak ding ca si loin Paul nih a timi cu Pathian khamhnak, Pathian dawtnak, Khrih vel le zaangfahnak, nih bantukin Jesuh Khrih Fapa pek kan si, Christmas kan hmannak le kan i lawmhnak hi a December thla le ni 25 a si loin amah Jesuh Khrih kha kan lawmh i zungzal nunnak kan neih khawhnak ah hi Pathian nih a kan pekmi Fapa hi kan lawmh khawhnak ah ding caah Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Caan tawite kan nunnak caah a cawlcangmi kan si. Nehemiah Paul nih cun a ra lai dingmi ca cawlcang dingin thazaang a kan pek lio ah hin Nehemiah minung tampi keimah thawk in Pathian rianṭuan ai timi keimah thawk in mi tampi kan nunnak kan zoh tikah a ro a rawk colh dingmi a hmun lo dingmi vawlei thilri chaw le va inn le lo taksa nuamhnak ding caah le taksa pum caah hin a cawlcang deuhmi lawngte kan si tiah hi fiang tein hi nih a kan hmuhmi a si. Cu ruangah duhfahnak hakkauhnak nih remlonak a chuahpi, huatnak a chuahpi, dohnak a chuahpi, Solomon zuamcawhnak a chuahpi, eihmuarnak a chuahpi. Cu vialte sualnak nih cun a donghnak zeidah a chuahpi? Mi thahnak le lainawnnak tiang a chuahpi mi a si. A bun lomi thil, vawlei le a chung thilri vialte hna ruangah hin duhfah hakkauhnak kan um i u le nau chuakpi zong kan i daw kho ti lo. Da le far chuakpi zong kan i daw kho ti lo. Nu le va karlak hmanh ah hin mu dawtnak caan nak in dawt lonak caan a tam deuh cu. Kan ni hlawh na van tlawm ngaingai si lo maw? Tangka hna la kha na ṭha kan van khamh lo na sungtin thawi na nan van ti si lo maw? Niang niang thawi na nan van ti. Atu kum Christmas lai bak cu sungtin thawi a pia e a sen e nan nan van ti cang ahcun nan va le cu an ko cang co. Nan fale susu le an diaper man kha nan tuak ti lo maw? Kha bantuk nu le va karlak na vawlei khuasaknak le tuntuknak dawhnak le rumnak a mun lo dingmi ca lawng te na kan van tuah ruah tikah khan i dawtnak hna a zor tawn. Cucu Paul nih a kan ti duhmi si lo. Nihin ni ah vawleicung khuaza ram kip ah thawngpang kan thei. Kan khua kan ram lila hmanh ah thlichia hang ti le thawng thihnak zawtnak fahnak mangṭam a tlung. Ni ni ah facang man a fah khawh ning, chiti man a fah khawh ning, arti man a fah khawh ning, lamhak ai khat na thong kan tla ni la van phan cang mu. Kan ni chan lio ah a tha ka ni siang kan rak kai. Sobati kuai khat ah nga mu kan ei cawk lo, kam paw khim tu kan ei kho lo. Fangkhat man ke minung pathum na kan ei. Kong hin pong an ti le chim chimui te an pai le kong hin pong khen khat ke minung pahnih kan za. A tha ka ni siang kan rak kai lio amu. Atu ah lakphak hai khat ah thok ka ni rak si cu. Mah lio lakphak hai khat ah la chang i cu koi pakhat ah fang khat lawng si cu. Tuah mano cu vialte hna zei na chuahpi sual rianṭuannak na chuahpi mi si. Duhfah hakkauhnak le i zuamcawhnak na chuahpi mi lawng te a si. Cucaah ka chim duhmi cu vawlei hi a hmun lomi an si. Khoika dah kan hmuh? Johan kuatkhatnak a ngan panga, sorry, Johan kuatkhatnak a ngan pahnih a hme hlei ngan ah kan hmuh. Vawlei le a chung thilri na tlaihchan hna lo. Vawlei le a chung thilri a tlaihchanmi hna cu Pathian dawtnak chung an um lo ee ti. Pathian dawtnak kha biatak tein an hnon kho lo ee ti. Pathian khamhnak chungah a um cangmi hna nih cun vawlei le a chung thilri nak cha cun a ra lai dingmi thlarau khua tu khan cuan deuh ee ti. Cucaah ka fale hna, vawlei a chung thilri, mi nih an duhmi inn ṭha lo ṭha te hna, motorka te hna, rumnak te hna, chawlava vialte hna hi an lo cuahmah cang ee. Cucaah Pathian duhnak a tuahmi lawng, Pathian duhning in a nungmi lawng, Pathian ca cawlcangmi lawng hi an hmun lai i zungzal nunnak an co lai ti Bawipa na sunparnak ah co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah kan tuahmi, kan duhmi, kan ṭhut kan dir, kan cawlcanghnak ah hin kan taksa nuamhnak ding ca maw khua kan sak deuh. Kan taksa pum pawcawmnak cu a herh le kan ṭuan lai ta. Sihmanhsehlaw cu pin le cun a hleihluat hi Bawipa nih a duh hrimhrim lo ti zong kha tuzing caan ah kan chim ta ka duhmi a si. Cucaah Efesa ngan panga chung zong si te mihrut bantuk um ti hlah u, zuri bantuk um ti hlah u, Pathian bia tu nih in mong hna seh, Pathian bia tu nih in chiah hna seh. Nihin ni hin kan nikhua hi zei bantuk nikhua dah a si cang, zei bantuk khua caan chung dah kan um cang. Caan chia chung kan um cang i caan ṭhalo chung kan um cang caah mifim bantuk in um law Bawipa nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi tu kha nan thinlung in va ruat u law va tuah zungzal ko law ti kha Pathian nih a kan cawnpiakmi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Psalm number 39 chung kan zoh ṭhan tik si ahcun minung nih chawva kha an khon luaimai lai nain zeitin a cotu ding kha a hngal lo ee. Mirum tampi nih inn ṭhaṭha na sak. Mirum tampi nih maw kutaka ṭhaṭha na cawk. Van ah tangka tampi nan chia. Nihin na kan Kawlram zoh tu inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha nih na inn zeizat dah a kang cang. Khua zeizat dah a kang cang. Mit ṭhep bar lak an lo ko cu ti. Kanmah Hakha hmanh ah mi nih kan bochan tukmi hna, mi nih kan upat tukmi hna, kan u le a han nu le pa inn ta kha ko ruah lo pi zat khat a thiam ti ko cu ti. Minung kan nunnak cu chim hna, hi kan taksa pum cu chim hna, Vawleicung thilri vialte a hmun dingmi pakhat hmanh an um lo ti. Van le vawlei le chung thilri vialte an rawk dih lai. Ka bia lawnglawng a hmawn a hmun lai ti. Ka bia ka khat hi van le vawlei rawh zong a rawk lai dingmi cu a si ti. Cucaah cu a bia te na nun i na nunnak ah cu a bia te cu na chiah si ahcun cu a bia cu Pathian nih a kilven zungzal caah cu a bia a kilkawitu thlarau biak na simi na pum kha Bawipa na thluachuahnak a pek cun na taksa ngan zong a dam lai i chungkhar pawcawmnak ding ca zong rian zong na ṭuan kho lai i na fanu na fapa ca na nu le na pa ca Halkha khuathar caah Khrihfabu ca fellowship ca miphun ca tiang in Bawipa nih a ahcun an cawisan ko lai. A biapi bik mi cu Pathian bia kha a si. Luka an hlei ti chung ah kan hmuhmi kha zeidah kan hmuh kha? Mipa pakhat pa um i a ti. Cu pa cu a rum tuk i lo kaupi kha a tuah i kumvui lai a si cang caah khan a lo kha a zoh tikah ee ka rawl hi a tam tuk cang caah hin atu ka rawl ruk nih hin a tlum ti lai lo caah ka ṭheh lai i rawl ruk nganpi in ka sak lai. Cuka cun facang ka khon lai, ka thilri neihmi vialte kha ka chiah dih hna lai ee. Cuticun aw van kha pa, i nuam law, ding law, ei law, um um cang tuah, hnangam tein khuasa tuah tiah keimah le keimah cu kai ti lai ee, a ti. Cu lio zeitin ti vancung in Pathian nih aw in a van chawnh i, Maw mihrut pa, nihin ni ah na nunnak kha liam seh law, zeidah san a tlaih vawlei cung rumnak hi tiah Pathian nih a ti ee, a ti. Dawtnu nunnak kha ka dawt meno. Nihin ni ah kan neihchiah kan chawva kan inn kan lo kan sining vialte hna zeihmanh santlai lo a si. Bawipa tal loin cu Khrih nunnak tal loin nun cu zeidah a si? Nun cu Khrih a si tiah Paul nih a timi kha a si. Cucaah cu nun Khrih ah nan i lo ahcun vawlei cung kan nunnak hi zeihmanh santlai lo a si. Na duh le sungtin thawi cu a hruk ko. Na duh le niang thawi zong a hruk ko. Na duh mi angki le bawngbi zong i ṭamh law na duh le na sam ka so cho le zong hlip ko. Na duh le zei bantuk nunnak le a mawtaw ṭha ṭha zong a cit law na nun ah Khrih um law cu kha vialte kha pukpalawng lawng te si cucu Bible ah kan cawnpiak mi si. Nihin ni ah zeitluk in sifak santlai lo te kan si zongah kan nun ah Khrih um si ahcun i lawmhnak in a khat zungzal mi si. Cu daihnak cu Khrih nih a kan hrawmhmi Christmas ah kan phurhmi daihnak cu a si. Christmas cu kum 30 simi nih kum voi 30 nan hman cang cu kum 50 simi nih voi 50 kan hman cu kum 20 simi nih voi 20 nan hman cu Christmas cu na duh lu kum khat voi khat nan hmang lo lo Khrih na neih tung lo cun alaka be bak sa ko si lo ma khal khuathar ko lo alaka be bak sa ko lila be bak nan sa ko si lo ma cucaah cun Khrih neih tung lo ahcun Christmas hman tam zong zei san tlai hlei lo i pum lengmang zong zei san tlai hlei lo si lo ma cucaah Timote chungah Paul nih a timi cu ka nau Timote taksa in cawlcanghnak, taksa in cawnnak, taksa in tuahmi thil hna hi an ṭhahnem maw? Ṭhahnem tuk ee. An ṭhahnem tuk ve ko nun chung ca cu ti. Sihmanhsehlaw dongh ni an nei ee. Sihmanhsehlaw thlarau ca na cawlcanghnak le thlarau lei kar na hlannak le thlarau lei in na hmanmi caan le thlarau lei nunnak ding caah na tuahmi vialte hna cu na nun chung ca thluachuah hmuhnak lawng si loin a ra lai dingmi nunnak ca tiangin a ṭhahnemmi cawlcanghnak a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah dawtmi fanu fapa le hna, nihin ni ah kan cawlcanghnak, nihin ni ah kan pumnak Bawipa kan thangṭhatnak, nifate kan nun hi Bawipa sunparnak ding ca si law, a ra lai dingmi ca siseh law, nihin ni kan nunnak ding ca thluachuah kan hmuhnak ding ca siseh ti hi Pathian nih Bawipa nih a kan duhpiakmi Bible ba Cathiang zong nih a kan cawnpiakmi a si. Tunai ah kan fanu kan fapa le nan rel cang te fapa pakhat pek in kan um. Cu Jesuh Khrih cu pek in kan si. Cu Jesuh Khrih cu kan caah Bethlehem cawn ah a rak chuak. Cu Jesuh Khrih cu a har bikmi thihnak fak bikmi ham in Calvary vailamtah cungah nunnak a pek. Johan nih pathum me le kan dihlak kan thiam dih ko lo maw? Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa nih chunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an nei lai a ti. Pathian nih amah muisam keng in sermi kan si kan ti cang kha. Amah thangṭhattu ding le amah he zungzal tlongleng ti ding a rak sermi kan si nain cu Pathian bia cu ngai loin Satan nih thlennak ruah Eden tlukchiatnak ruah mi vialte cu thihnak ah ciah dih kan si cang i sual nih a ciah dih cangmi hna cu cu sual man cu thihnak a si cang caah cu thihnak kan timi cu thlarau zungzal thihnak a si. Thlarau lei na thihmi kha chiatsernak a ton tikah a taksa zong kha leidip in ser na si caah leidip nih kir ṭhan lai tiah Pathian nih chiat a ser. Zeiruangah thlarau lei na thihmi si caah a taksa zong kha leidip in kir ṭhan ding in chiat a ser. Thlarau lei a thimi kha a taksa leidip kir ding chiat a ser cang caah cu a taksa a thi leidip a kir tikah khan a kal lai. Zungzal mi tloter ram a kal dingmi kan si. Cucu minung nih kan kalnak a dingmi lam a si. Sihmanhsehlaw amah muisam in kal sermi, amah he lo in sermi, leidip in sermi Pathian nih minung cu a kan dawt tuk caah a fapa neihchun te kha a pekmi cu a si. Cucaah hi fapa a nei loin December thla a nai lo ahcun ni 25 nai lo a si ahcun zeihmanh santlai lomi si ti kha Pathian rian a kan cawnpiakmi si ko. Cucaah amah Jesuh Khrih kha kan naih i cu Jesuh Khrih cu kan co khawh nakhnga ding caah amah Johan lila nih zeitindah ti tiah cun Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ko kan si. Khrih zohchih in ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha thianghlim bantukin thianghlim tein um ve awk a si. Ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Pathian nih a kan dawt i kan ca fapa a pek lawng si loin kan ca kan sual man kan thih hnga dingmi kha vailam cungah thihnak fak bik a kan in piak cang caah nangmah le keimah cu sual man thi ding kan nei ti lo i Khrih nih kan aiawh ah kan thi piak cang. Kei cu ka thi ti lai lo, Khrih a zummi ka si caah Khrih he kan thi zongah kan tho ṭhan lai timi zumhnak cu khamhnak zumhnak kan timi cu si. Cucaah cu zumhnak a neimi cu Pathian dawtnak lawng si loin ka fa tiah ti cang hna i a fa zong kan si, rocotu zong kan si. Cucaah cu nunnak a kan pekpiaktu, cu a kan kotu Pathian cu a thian bantukin cu nunnak ai hrawmmi hna le cu nunnak a neimi hna le cu nunnak ah thawhṭhan a simi hna nih cun a tawinak in thlarau in hrin ṭhan a si cangmi hna le Pathian biatak a thei cangmi hna nih cun thianghlim tein a nun ve awk a si ti. Cu thianhlimnak kan timi cu nifa te kan nunnak ah amah he kan i pehtlaihnak ah amah he kan kan hlan ṭi i amah he kan nun ṭi ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Minung kan si, vawlei a nungmi kan si, taksa khuasami kan si, kan thiang kho lai lo. Kanmah le ka Pathian nak si lo, Khrih Jesuh a thianhlimnak kha i hrawm ṭin amah he nifate pehtlaih nu ding kha Pathian nih a kan cawnpiakmi cu a kan duhpiakmi cu a si ti kha kan peh ṭhan ka duhmi si. Cucaah vawlei ah hin chawva rumnak a ziam khomi thil hna tampi zeihmanh kan ngeih lo zongah si maw inn ṭha lo ṭha kan neih lo zongah motor kha kan neih lo zongah bank ah tampi kan neih lo zongah Jesuh kan neih ahcun zeizong vialte a ngeitu Jesuh a si. Zungzal nunnak zong a ngeitu a si. Van le vawlei zong a sertu kan Pathian a si. A chung thilri vialte hna zong a ngeitu kan Pathian a si. Kawl nih an timi cu cuai to a tat an ti. Cucu cu yoto tata timi cu tangka tampi va ngeih khi si lo. Inn ṭha lo ṭha pi va ngeih khi si lo. Nifate nunnak ah diriamnak nun ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan neihmi zate diriam te nun hi Bawipa nih a duhmi cu si. Motor tampi a neimi zong tampi an um lai, inn ṭha lo ṭha tampi, chaw lo va tampi a nei nain duhmi paoh ei kho lo in tampi cu. Tuaitu hna a neimi, sichu hna a neimi ti ko, lungzawt hna a nei ṭungmi, tangka kha thingkung khat ai chiah ko nain a duhmi sa zong ei ngam ti loin tampi cu. Nihin mi tampi zong lapok ti dawr kan ṭhut tikah nang zei thlen na din la, nang zei thlen na ei la hei ti bantuk pawl i hal lengmang si cu. Zei ruangah zawtnak he ai kaih lo sual ahcun kan zawtnak a zual lai ti kan phan caah si cu. Pathian dawtnak cu kei cu kan dam le siama cun ei khula mama cun na duh mama cun zei te si la ti. Zei paoh kai kho Bawipa dawtnak thawngin vok thau, cawsa, lakphak ti, coffee nan duhmi paoh ka dam ka ei khawh dih. Bawipa dawtnak thawng si ka ti tawn. Zei ruangah ka nunnak ah a ka dawn khan tu ei le din um lo Bawipa ṭhatnak ruangah a si. Cucaah cun hnangamnak nun kan timi cuai tuah kan timi cu kan neihchun te ah a dong lomi a si. Culo maw? Nuhmei nu chiti kha lang khat kha kum thum chung a dong lo cu maka cui tuah tata si cu chiti lang kha a nei lo cu lang sawma nei lo cu tanki khat a nei lo cu lang khat te a nei mi kha cui tuah tata ka timi hnangamnak dun nun diriamnak nun duhdim kan timi cu kha lang khat te kha kum thum chung a hman khawh mi kha si. Cu bantukin nih nih nan lahkhah nan neihmi chawva te kha thlachia te i za dingin Bawipa nih an hmanpi ding hna mi le Bawipa nih thluachuah an pek dingmi hna le nifate nan fangbek le nan chiti thutawl ah nifate Bawipa he nan chuan nan chinṭi dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A hleihluat thingkuang ah chiah, a hleihluat i khon kha a herhmi si lo. A rawk dingmi, a ciam dingmi si. Mi tampi nih sui lung in an khon kha. Ralkap nih an peng khang le an thingkuang ah tangka zeizat ta kang Facebook an hmu ko si lo maw? An tangka kangmi vialte kha thingkuang kha oh kha bantuk a si. Cucaah cun vawlei hi zeihmanh hmun lo dingmi si. Nihin ni ah philosopher pawl an ti tawnmi kha khoika dah ka rat? Zei bantuk dah ka si, aho dah ka si ti hi kan na ruah zungzal ding kha a biapi tukmi si ti kha a chim tam kha. Cucaah nihin ni ah hin mi tampi fimnak mifim pawl nih an hmuhmi cu second thap te mu second thap te a ringmi ah khin minung pahnih tiang ah minung pakhat le a cheu Puan ai an ti maw? Minung pahnih kan tling deuh lo. Second ṭhat te ring pahnih kan tling deuh lo le pakhat le tlawm pahnih kan thi. Chim duhmi cu second ṭhat ṭhat te voi ri lakin minung pathum kan thi ti. Vawlei cung ah hin buak tlak in kha zohman second pakhat ah minung pakhat pahnih kan thi si ahcun minute pakhat ah second 60 um i second 60 ahcun minung zeidah kan thi lai? A tlawm bik ah 90 thi. A fian lang ka chim lai maw? Minute pakhat ah minung 90 kan thi. Minute pakhat ah minung 90 an thi si ahcun nazi pakhat ah minute 60 um le 90 cu 60 kha khan 5400 te. Kha nazi pakhat chungah ni ni minung 5000 lengmang an thi. Atu nazi pahra kan pum i atu hlei ni tling deng cang nazi pahnih kan pum lai. Cu nazi pahnih kan pum chungah cun minung zeizat dah an thi lai? 10,000 leng an thi lai. Sihmanhsehlaw ni ni nangmah le keimah Bawipa kan thangṭhat khawhmi hi a sawhsawh si lo. Na nun rihmi hi midang caah hmanh ah na nun khawh lo hmanh ah Khrih ca nung ding ah tuzing caan ah sawm kan duhmi cu a si. Cucaah a donghnak lei ka kan kal lai i nihin ah asiloah a ra lai dingmi caah hin nang zei lam dah na zulh te lai? Nihin kan nunmi cu a ra lai dingmi kan nunnak ding caah a ṭuanmi, a cawlcangmi kan si ti cang kha. Cucaah cun kan thih hnu ah hin nunnak hi um dakaw, zungzal thihnak le zungzal nunnak hi um bak tuk lo. Cu thihnak le nunnak ah cun khuazei lam dah na zulh lai timi hi nihin ni ah nangmah duhthim te a si. Nihin ni ah na tuah cuahmahmi, na zulh cuahmahmi lam nih hin hmailei na kal te lai dingmi lam kha an hmuhsakmi kha a si ti kha tu caan zong ah kan chim ṭhan ta ka duhmi cu a si. Cucaah mi vialte nih biatak kha an hngalh i khamhnak an co khawh nakhnga ding caah ni ah fapa cu pek kan si i cu fapa pek kan si khamh kan si te lai nak ding kong hi Baibal ah voi tampi a rak chim chung cang i a voi khatnak ah Genesis a ngan khat pathum le mele ngai rak chim. Cucu dan a chim nu fa le a ti nangmah fa nu fa le rul fa kha ral an si lai a rak ti i rul nih a hlanmi Evi le Adam i a hrinmi fa paohpaoh hi rul fa khuachia fa misual tiah Baibal nih a auhmi cu kan si. Cucaah nangmah le keimah hi rul fa Pathian hmaika khuachia fa kan si cu. Vok lui co hmanh a tluk lomi kan si. Cu a sullam cu sual fa kan si. Sual in hrinmi kan si cang caah cu sual nih cun a kung a kheuh tikah sualnak thei kha a tlai ko caah cu sual man thihnak cu cu sual man cu thihnak a si ko caah nangmah le keimah cu kan nu pachung kan sem hlan in kan nu pachung kan um lio in David nih sual tiang hrinmi ka si, sual in pawimi ka si a timi ka si. Cu sual man cu thi ding lawngte kan si. Sihmanhsehlaw kan nawh ṭhan lai. Amah muisam keng in sermi, amah he lo in sermi kan si ruangah Pathian nih amah he zungzal ṭhen ding kan sian lo caah a neihchun fapa pek kan si cu ni. Christmas hi a biapi bik mi cu Khrih a nei ciami hna nih hin Pathian nih a kan dawt i a fapa a kan pek bantukin zumtu nangmah le keimah zong hi a ṭha bikmi laksawng kan pek dingmi a si. A tuamnak bawm nganpi hna van tuam i mah tak sung khan na sen ti bantuk ka hmang la mu. A bawm se pe se le man tuai bawm chung na sen hmang mi cu capo phun. A nga lo. Pathian nih a neih chun a fapa a ṭha bakmi nunnak tiang tuah kan pek cu. Cu ca cu Khrih an zummi hna nunnak a neitu hna nih cun na ca a ṭha bikmi na duh bikmi laksawng kha midang hna hrawmh ve ding kha a si. Cu nak a ṭha deuhmi cu na nunnak hrimhrim kha thlarau tlaumi hna caah Pathian dawtnak a thei lomi hna caah na thlacamnak he na chawva he na hmurka he na ti khawh tawk te khan Bawipa caah le midang caah na rian na ṭuan dingmi kha Bawipa na kan duhpiakmi a si. Efesa ngan pakhat pali ah siseh, Timote kuat nih a ngan pahnih pasarih ah siseh, Peter kuat khat a ngan pakhat a me pali pakua siseh, hleikua siseh, zeitindah ti van le vawlei ser hlan in a ti. Caan vialte hna hram an thawk hlan in tiah Pathian nih a ti. Cucu fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Van le vawlei rak ser hlan ah hin Pathian nih minung hi ka ser te lai i sual an tlu te lai i kham an hau te lai ti rak hngalh dih. Pathian cu zeizong vialte hngaltu, zeizong vialte tuah khotu, zeizong hmunkip a ummi kan Pathian a si caah cu vialte program cu Pathian nih rak timhtuah cang a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Jesuh Khrih kha Johan nih a rak zoh a rak hmuh tikah khan e zohhmanh u vawlei sual a kalpitu khi tiah Jesuh a hmuh voikhat nak bak ah Johan nih a rak ti theu. Cucaah cun nangmah le keimah sual man thi dingmi cu kan sual vialte kalpitu dingah le cu kan sual man thihnak ingtu dingah Jesuh nih vawlei a rak ratnak a si. Cu pek kan sinak cu nangmah le keimah mi vanṭha kan sinak cu a si. Nihin ni ah kanmah tein a khamh kho ding kan um ti lo cu thil ṭha kan tuahnak thawngin ahohmanh Pathian lungtongmi kan um ti lo cu. Cu ruangah Paul nih Filipi sinah zeitindah ti kha Pathian he nan i remnak le a ti cu Khrih daihnak le zaangfahnak nan conak le hi khamhnak kan conak cu le zumhnak thawngin a si. Pathian vel thawng lawnglawng a si. Kan tuahnak le kan ṭhatnak pakhat hmanh ai tel lo ee. Cucaah Efesa chungah van zoh ṭhan cu thil ṭha kan tuah ruangah hin kan i pum ruangah thawhlawm kan pek ruangah biaṭha holh ṭha kan chim ruangah Si loin kannih cu thil ṭha tuah ding tu khamhmi kan si. Bawipa nih sunpar rak ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin ni thil ṭha na tuah ko rih lo maw? Khrih na in khamh cang. Khrih hi na ca pek a si. Na ca vailam cungah sual man thi ding an thih piak cang tikah na zumh si ahcun cu nih cun thil ṭha tuahnak kha an thawkter lai. Cu thil ṭha tuahnak kan timi cu nangmah nai zuamnak thawng si lai lo. Na nunnak ah Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau cawnpiaknak thawngin aw hi thil ka tuah cun a ṭha lo, aw hi thil ka tuah cun a ṭha, hi Bawipa na duhmi si, mi hi nu le pa caah a ṭhami si, u le nau caah a ṭhami si, ka nupi ka va caah a ṭhami si, ka chungkhat ka sahlawh caah a ṭhami si timi kha na nunnak ah Thiang Thlarau nih nifate bia a chim cang lai. Sihmanhsehlaw zumhnak na nei lo i nangmah ṭhatnak nai bochan rih i nangmah duhning in na nun rih si ahcun zeitik hmanh ah na nunnak ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan kho lai lo. Galatia ngan pakhat a hme palihnak zeitindah ti a hmaanmi caan kha a phak tikah Pathian nih a fapa cu vawlei ah a run thlah i ti. Nangmah le keimah kan sualnak chungin luatnak kan hmuh khawh nakhnga Khrih cu amah tein a nunnak kha ai pe ee a ti. Mi tampi nih Jesuh Khrih hi vawlei ah Bethlehem cawn ah a rak chuak i Rom ralkap nih an tlaih i vailam cungah an thah tiah tuanbia theih in kan theih. Cu zumhnak cun a nungmi nih na tampi kan um. Kan ka fale chung zong nan um men lai. Jesuh Khrih vailam cungah thi misual mi hna ca Rom ralkap nih an thah tiah na theihmi kha Pathian ka zum ee, Khrihfa ka si ee tiah na ti men lai. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh hi Rom ralkap nih an thah ti bak lo. Jesuh Khrih vailam cungah misual mi hna caah a thi ti bak lo. Atu na kan fanu te na rel kha Jesuh Khrih cu vawlei rak ra lai fapa hin lai i a min ah zeiti Jesuh na sak lai ti. A min a sullam cu zeiti kha a miphun hna kha an sualnak cu na khamh hna lai ti. Jesuh a miphun cu zeidah an si? Israel mi an si. Jesuh hi Israel mi hna khamhtu ding a rak rat cu nangmah le keimah khamhtu ding a si lo. Nangmah le keimah ca a rami si lo. Sihmanhsehlaw Khamhtu Jesuh lungpi cu Israel mi nih an hlawt caah vailam cungah a nunnak a peknak a sullam cu Israel mi ca lawng si ti loin vawleicung mi vialte hna nih cu ṭhen ṭhalo chungin sual man thihnak chungin kan luat khawh nakhnga Pathian nih a Fapa cu a hmaanmi can a run thlah timi te kha a si. Cucaah Jesuh nih amah tein a nunnak a peknak cu pa duh ning in a nunnak a peknak cu nangmah le keimah luatnak kan hmuhnak ding caah a si ti. A sullam taktak cu Jesuh hi rawl ralkap nih an tlai an thah i vailam cungah a thi si loin nangmah sual man thihnak ding caah nangmah caah nunnak a pek ti zumhnak hi khamh zumhnak cu a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah ni na zumhnak ṭha tein ruat. Ni na rak theihmi thawngṭha kha ṭha tein ruat. Jesuh Khrih vailam cungah thi Bethlehem ah chuak, Rom ralkap nih an thah ti sawhsawh in na theihmi na zumhnak in Khrihfa na sinak nih khan zeitik hmanh ah vancung khua an phak lai lo. Cucaah cun Khrih cu keimah sualnak ruangah keimah sual man thi ding ruah a ka thihpiak i keimah caah a nunnak a pek ti kha na ruah tikah cun hi vailam cungah khin misual pakhat hmanh na hmu ti hna lai lo, nangmah nai hmu cang lai. Jesuh na hmu ti lai lo, nangmah naa hmu cang lai. Cucu Jesuh nih Pathian nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuahmi fale hna, zei ruangah dah vawlei ah hin ka chuah? Zei ruangah dah vawlei ah hin ka nun? Zei ruangah dah vawlei ah hin ka um ve? Thih hnu ah khika dah ka kal lai? Thih hnu nunnak um um lo ti hi nifa tin na nunnak bia hal. Nifa tin na nunnak bia hal ve cang. Daithlang nung ti hna caan par ah kan um cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a mithiam mi hna laknak caan a phan dengmang cang. A mithiam mi hna kan lak ṭhan lai. Amah zumtu vialte hna kan lak ṭhan lai. Cucu zungzal nunnak kan timi a si. Cucaah nihin ah kan tuhmi thlaici hi a ra lai dingmi ah kan zun dingmi thlaici a si caah Paul nih a ti bantukin kei cu ka thi ahcun ka ca cun a ṭha tuk ee. Ka nun hi Khrih lawnglawng a si ko. Zeihmanh chim ding ka nei lo. Thawngṭha hi chim hi ka duh bikmi a si. Khrih he umpi ka duh bikmi a si a ti. Tinhmi ṭha a si zongah tinhmi chia a si zongah a zei a si zongah Khrih he ka nun ṭi ahcun kai lawm zungzal ko lai ti. Hallelujah. Cucaah Khrih ruangah cun pumh kan kalnak ah palik dah kan tlaih si zongah Bawipa thangṭhat ding a si ko. Rianṭuannak cu dinnak tlaih te hna ahcun chim ngam ding zong si lo, community zong fund ngam ding si lo, khua upa zong ṭhat ngam ding si lo. Pumnak ruang te hna Bawipa thangṭhatnak ruang thlacamnak ruangah na kalnak ah an i tlaih si ahcun ṭanpi khawh chung ṭanpitu ding Bawipa nan thlah pek. Cucaah Khrih he cun a caan a rem lo rem lo zongah zei bantuk a si zong Bawipa thangṭhatnak ding le Bawipa ca si ahcun kai lawm ko lai Paul a ti. A si kho si lo ka pum hmanh hi khamhnak ai ṭhawl tiang ka pek ko lai ti bantukin ni nih zumtu nangmah le keimah Khrih ca pumpak ca si ti loin kan Khrihfabu ca, kan u kan nau kan nu kan pa ca, zumtu dang caah thla Pathian dawt ah a theih lomi ca zeidah kan tuah khawh ve lai? Kanmah pumpak ca si ti lo midang ca nun hramtu kan si ve khawh nak ding ca hin Paul nih a kan cahmi si. Cucu Christmas a sullam taktak cu midang ca nun hram, midang ca thluachuahnak halpiak, midang ca pek. te kha a si ti kha tuzing caan ah kan chim ta ka duh. A donghnak bik a chim ka duhmi cu midang ca ṭhatnak kan tuah khawh lo hmanh ah khan midang kong ceihtu le midang thangchiattu le midang lungfahtertu le midang lungretheihtertu kan si sual nak hnga lo ding caah ralring hna usih. Kan nu le kan pa an ti tawnmi cu biachia holh chia kan chimmi khi mi pakhat cungah kan lung a fah tikah mi pakhat cungah kan thin a hun tikah bia ṭhalo holh ṭhalo kan chimmi khi a vak a vak a vak a vak e kha bia ṭhalo holh ṭhalo kha ahohmanh nan rak cohlang duh lo ti cu hohmanh nan rak duh lo tikah khan umnak ah kalnak ah thei lo ti le a rak kir ṭhan a chimtu cungah a lut ṭhan ti. Cucaah cun chiatsernak bia, bia ṭhalo, holh ṭhalo, mi thangchiatnak, mi fahnak bia na chimmi hi aho sin hmanh ah a kal duh lo caah ka cungah a kir ṭhan ti na rak theih zungzal lai. Cucaah Baibal ca zong ummi si, na tuu bantukin na zun lai a ti. Midang thluachuahnak na pek hna i midang ca bia ṭha na chim i midang ca nunnak na hrawmhmi hna kha kha minu mipa cungah a cotlak lomi a rak si i Pathian dawtnak a rak thei lomi a rak si sual i cu thluachuahnak kha hrawmh awk a tlak lomi si cun kha thluachuahnak bia na chimmi le bia ṭha bia dawh vialte kha nangmah cungah rak kir ṭhan te lai. Hallelujah! Cucaah Paul nih a kan ti bantukin kan nun in Khrih caah siseh, cu Khrih ca kan nun lawng man si loin midang ca thil ṭha a tuah khotu kan si khawh nakhnga ding caah le thil ṭha kan tuah ruang khammi kan si lo, thil ṭha tuah ding ah Pathian nih khammi kan si, fapa pek kan si ti kha tuzing caan ah kan i unau zong nih a thar tein kan theih khawh nakhnga bia kan ti dak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Kan pek hna lai.